Цхьа шо кхечи нохчийн иллиалархо Бакаев Зелимха Соьлжа-ГӀалахь вайна. Нохчийчуьрчу талламан комитето цуьнан ларх шаьш ца кхетта аьлла даре дира. Шен гӀуллакхашна гӀала юкъе ваханчуьра юха ца веанера иза. Масех верси лелийра иза варна хьокъехь. Цхьаболчара тӀеман барзакъ долчу наха машен чу тоьхна дӀавигина дуьйцура. Вукхара деца-ненаца иккхинчу конфликтехь ведда олура, Ӏедалхоша даккхий ахчанаш тӀехь хьерчина, уьш дӀа ца луш ведда элира. Ткъа Маршо радиона еллачу интервьюхь Зелимхан нанас Маликас бакъ дац элира шен кӀантана тӀехь я нехан, я банкан декхарш хилар. Иштта тӀе ца дитира цо шайн доьзалехь Зелимхана тӀехула девнаш лаьттина хилар а. Бакаев вайна бутт баьлча Нохчийн пачхьалкхан телевизионехь видео гайтира, Зелимха ша Германехь а ву, дика дӀа а тарвелла бохуш. Амма журналисташа, бакъонашларъярхоша и хӀоттийна сурт ду элира. Еврокомиссино тӀечӀагӀдира Бакаев Зелимха Европе кхаьчча ца хилар. Ткъа Зелимхан дена Бакаев Хьусайнна дерриг хууш хиллехь, стенна хехкалора иза кест-кеста Москвах, шен кӀант вехаш хиллачу гӀала, цунах цхьа кост хазаре, лар караре а сатуьйсуш? ХӀунда гайтира пачхьалкхан Грозный телеканалан эфирехь Германехь ву Бакаев Зелимха аьлла видео? Мича Ӏалашонца хӀоттийнера и сурт? Уьш дуккха а ду жоьпаш доцу дуьсу хеттарш. Бакаев Зелимхана гӀо лоцуш акци дӀаяьхьира Оьрсийчуьрчу, Америкерчу, Европан пачхьалкхашкарчу бакъонашларъяран организацеш, жигархоша. Стохка дечкен баттахь мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира, Зелимха цуьнан гергарчара вийна хила тарло аьлла. ВаллахӀи, цхьанна агӀор суна кхин цунах хууш хӀума дац, наха лета йиш ма яц, сан чуелха йиш ма яц, сан санна Ӏаш болу нах дукха бу, хӀун дийр ду аса. Сан жимма собар хир ду-кх соьгахь олий, Дела сайн собар доьхуш, хала ца детташ Ӏаш-м ю со, Дала мукъалахь, сатуьйсуш Ӏаш-м ю со, сайн цхьа новость хӀинца хазор ду сайн бохуш, Дала мукъалахь. Дала ло-кх суна, ма доьху аса сайнара. Со охьа а кхаьчча, ел дӀаяьлча, Дала бохучун тӀе сан яла йиш яц. Сатуху аса, хӀун дийр ду, дан хӀума дац. Кийра боккха бала боцуш-м яц со дийр. Кху беттан 8-гӀчохь шо дуьзна гоьваьлла иллиалархо Бакаев Зелимха тӀепаза вайна.